mój cudny wzrok. I koteczek sobie tu siedzi czarny. Ciekawe czy nie ucieknie. Misiu. Cześć piękny. Cześć kochany. Cześć kochany. Misiu piękny. Nawet nie drgniesz. Cześć kochany. No podejdź kochany do mnie. Misiuniu. Zobacz. Ojejku. Ojejku, jaki fajny kotuś. Jaki miły kotuś, tak? Kochany taki? Można go pogłaskać? Można. Cześć kotuś. Cześć kotusiu. Miałem znaleźć koty, jak będę wracał. No ale zauważyłem jednego. Siedzi tak grzecznie. Kiciu.